E aña aki nos bai un kurso spesial pa loke ta parti di robotic ku XRP. Anto kaminda ku ami ku un kolega di mi nos a bai den e kurso anto e bedoeling ta eigenlijk pa nos introdusí e aña aki na skol. Anto ku ku Dios su poder ku nieuw schooljaar nos lo ta introdusiendo ku un di e promé klasnan anto dje nan bai pa e otro klasnan huntu ku nele. E skol aki kier bai direkshon di teknologia. Nos tin e departamento di multimedia kaba ku nos ta hasiendo pa 9 aña kaba i a yega ora pa mustra ku no tin multimedia so, tin mas option fuera di multimedia. Ke men nos por bin ku esaki awor aki ku ta e parti di robotic i e lo yuda e muchanan tambe desaroyá un tiki mas den e teknologia pa mañan pa nan estudio òf pa kiko ku nan lo ke bai studia ku ta e parti di teknologia. I tur e materialnan aki, tur loke ta e teknologia di robot òf robotic òf programming di computer ta yuda nan desaroyá pa e futuro ku nan lo ta deseá mañan. Dus pa nan no bai den direkshon di tur esnan ku ta tur ora. Tur ora bo ta haña un ke bai studia pa dòkter òf nan ke bai abogado, pero aki nan nos ta wak kiko ta e futuro. Wèl, tin hopi opshon, anto nos kier trese e opshonnan aki na skol. Si ta pa e studiantenan kinanan, tur dia nan lo ta hinka kitras nan den e parti di multimedia ku e teknologia ta. Ke men e interes ta hopi hopi grandi. Hopi skolnan regular di gobièrnu no tin hopi opshon, no tin opshon, muchu opshon. Entonces e ora ki ta pasa nos ta proba di introdusí mas hopi opshon ku ta posibel pa e studiante por wak, ey laga mi wak ki direkshon mi ta bai. Ah, esaki lo mi ta hopi interesá den djele. Nos tin un par di muchanan aki den nan ku ku 13 aña, 14 aña ku ta edit video kaba, ku ta traha graphic designing, ku normalmente tempu nos tempu nos no ta tin oportunidat nei. Pero si nos ta tin oportunidat di tempu, Dios ta unda nos ta awe. Entonces esei ta unda nos ke yuda e studiantenan tambe. Anto nan tin oportunidat di kore stage. Tin lugá ainda pa registrá na skol. Pasobra ora una bes bo inskribí na skol, outomátikamente bo ta bai haya lès aki.